bang kethom MAC atum cross examination ahut kevangvedet ajok Guwahati High Court along an kepon. Red Horse Division Indian Army atum pen medical camp Umpanai along kebi. Guwahati Karbi Students Boys Hostel Annual Sports Meet kapadopon. Kardom, adap abirta kethan abang neli Sami Velen Rongpharpi, non arju-ik tha birta angton pen. Song 24 sose atum pen bang kethom inglong aso kalidet mate non-tribal MAC atum aphan lamhoi kipi ajok aphong aphong hearing ahut vangvedet lapen cross examination kehang phongni kevangvedet ajok Guwahati High Court along ansi cross examination padothupo. Court pen Election Commission of Assam lapen Returning Officer atum aphan original documents hanglo. Lasi latum original documents ladak court along submitdet aphi phongni latum hearing dolo seta respondent atum phongni akehang ta a-lawyer abang nangchetongdundedet. Bangso apotsi dak complaining a-lawyer atum abang petition pidetlo. Amatsi hala respondent a-lawyer atum aphan cross examination avarsai abang ingthan ponpetlo. Laso cross examination avarsai ingthanpet apotsi latum Guwahati High Court along an lamhoi pidamthudetlo. Bangso ajok High Court pen stay order chevanthudet. Lasi cross examination abang Guwahati High Court alongsi padoponthupo. Bangso cross examination tangdetsi a-case abang puthot Diphu Court along an chedanponthupo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong along Operation Sadbhavana Red Horse Division Indian Army atum pen akejoi pen medical camp atok ano along kedo ke-ongdung rong arat aphan Phaikuni niphai 16 arni Red Horse Division Hamren Army Camp Hamren chepaduksi akejoi pen se kelang anparta dovai akejoi pen ronpon. Medical camp kebi pen akerap kepipon jasemet Umpanai, Rongjangphong, Rongchok, Birsingki, Umswai, Nepali Basti, Amkachi arong arat akesung aphan mathasi labangso asai dengpon. Pini labangso asai kedeng along kadokave 525 rong arat aphan akejoi pen se kelang avarsai pipon. Medical camp kebipon along kaduredet lapen arta ke-ong, saru sarhang, oso kebi, sarmar sarpimar atum aphansi jasemet se langpon. Army atum angbong thekser doctor akam keklem abangphu atum pen mesen akeso kelangpon thek ajok ongdung arat atum akero pidun rinti. Ningkan 15 pen 24 arta aphan kapanong inghoi 2029 voreng anghoi aphan Railway Department pen kachiningri alo kehang. Government voreng avarsai along nangli kachoklemdunji aphan nangli ning kehang do-ikma? Jongsi nangli ning kehang do pulote isi abirta keme adonri railway asai kam pen kapaklangpon do. Railway Recruitment Cell along kaprek kaprek anghoi aphan 2029 anghoi kachiningri alo hang padolo. Lahaihui anghoi aphan kachiningri alo kejutsi arni kapale nangji apor lake pining aningkan Matijong achiklo niphai 8 arni. Bangphu bangphi atum arta ningkan 15 pen 24 angbong vek nangji. Kacharli angdeng HSLC lapen ITI unvek nangji. Department ahin pen kapavai kangpon SC, ST lapen OBC atum aphan kapanongpon do. Nanglitum klardak kachiniji aphan rrcjaipur.in a-website along humri-ik tame. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live, Hamren. KSBH pathu aklam along Phaikuni niphai 17 arni kechengsi angdeng Guwahati Karbi Students Boys Hostel pen Annual Sports Meet kapaman. Guwahati Karbi Students Boys Hostel pen kapatirpipon kechengsi angdeng Phaikuni niphai 17 arni KSBH pathu aklam along Annual Sports Meet kapamanpon abirta Karbi Anglong Live anghap along birta nangpale. Kapathu achatai along sonse aphrang Greater Guwahati Karbi Students Association amaiphu barim Dhorom Sing Ronghang pensi mei charipon. Bangso Annual Sports Meet along alohi sarpo aman pen Sarjoy Sing Rongphar chetongdun. Alohi aman pen Linson Ronghang, Monitor Karbi Students Boys Hostel, Mukrang Bey, Assistant Monitor, Karbi Hostel, Guwahati, anparta Motor Vehicle Inspector, Kamrup Metro atum chetongdun. Kapathu achatai along Sar Joysing Rongphar, Motor Vehicle Inspector, Kamrup Metro ahin pensi ingpupon. Kapathupon ason volleyball, fatal, badminton, chess, carrom board, tug of war heihui pusi birta nangpale. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta abangke lapu-ansi kangton-iklong, choklem me, chodam me, kardom.